Nilip constituency kaparlo Koilamati Hemson Lekthe arong amekar Roben Lekthe achor hithi ri hem nangchileledet. Roben Lekthe achor Kaso Singnar-pe kedamtang hithi irui angbak dolo hem pen avedet. Lasi ahem asor pen nangpachinidun ateng ke nohok le dodam sitame prapjin pen hem kachevangji aphansi kachiningri ponlo. Lapen osomar atum sitame non school apor pinak apotsi kasiksak mate katora thepiklo. Lapen osomar document sitame kepon lapen ajok kachevan thu pen nangkachebiji aphansi ahem asor lapen osomar atum ningjepon. Lapen ahem asor pen nangpachinidun ateng ke non kekatdunjui alangli achor Karbi Anglong KSA do-an aphan sitame pherere lapen pherangke klembangphu atum an aphan sitame pherere pusi than pachinidun. La non neli nangtum aphan nangchiningri, ne nangkehang nangkok alam abangke lapulo, la osomar jo. La kedam aningve ta laso su hedi. Keso. Neli kam chongdat pen vangve ko pen ta keso. Vangphrok akeso, jaundice, lahai le he. Ko neli anglerok anta keso memelang soso. Alang hem pen damji anta joni anta keso kepatan lok ajo lote he. La alang neli kepho. Seta alang damjuilo, oso chitikang bup ta alang madu aphan ta, la nangphan bo kene kangkeroi avo kevangji pu nangthan. Pon hala dak pu bi ho. Anke alang netum sapha pani pen osomar chevanlo la documents aphuthak alam he. Aadhaar card lahai kebonai nangji, hala caste kebonai nangji, birth kebonai nangji, lahai aphuthak alamsi laso osomar aphan ta chevan-etlo. Lo ke kebonai tangpo anta konat to bini mane arju ta nangthakthe, soningve ta. Athe ha lam ong, chiklepo atum jitu nangpu ateng si neli kedambomlo. Chiklepo alam ta alangsi, alam chak ta alangsi chipi. Ako pima alam patipek ta alang. Neli ahin pen ke alangphan pini pen ke areng paphophelo pu pen ke paphophedetlo. Ta lam pen mate pu. Seta alang ke lambat loksi ningje, lambat keningje pen pini arni ke, kedamtang 12 tarik ajo, mane arni kangsamlo. La porphai throk apor ke alang hem pen damjuilo. Neli rong kedam aphi chevanglo, hem chevanglo, nalo nangpek ke pulo. Mo kangkeroi arvo vemji pusi hadak singkup didi ho pulo, da hang noi da pulo, hanglo, ave. Ako neli ta hanglo, nangthakthe. Hem lulo aperi abangke avelo. Anke neli bag ta, neli bag si pondetlo. Kam kedam ahut kepon pon abag he. Pen hala amethang abag chikra. Tangka pen ida chepon? Tangka ke koson ne neli ta la-an mane tarlip longle, aphun da ot ta otdun longle. Muthopot jamborong su kaita chevekver do. Laso muthopot ajat alang documents pu ahormu anke chepon laplo, photo ta hala passbook along apon ta kechingseksi. Poisa laso arni kopu pane jamborong ladak hanu, ne poisa do rukom le pulo, jamborong pharle phak te pulo. Jamborong pu pharle hu laso photo mane neli rong namde ako alam le he. Laso photo abangke daksi iklo, nanon karjap adim iklo lo. Amat alang hichu humpu mane hum nunjok. Langlo, kini, lake stamp dokok. Chongholo laso stamp ke na pu. Chu a bisi ke kini pot lake passport akhali pot pinang thak le. Oh, pulo neli ta. Oh, pulo. Amatsi neli ta dukan damjuilo, dukan dam aphi ke hem nangchelanglo, nangcherilo, nangchebisarlo avedetlo. Ta neli pinang an cherilo. Don rap alang, nanglele, nanglele pulo lasi. Non abangke piluma laso osomar atum. Jo. Alang nahok le do seta. Documents ahormu alang bang vang haihe sitame. Pini Facebook, WhatsApp pen seta nangpathai nangpo. Non apor kesung lo laso osomar ke. Te school kedun ke tikup rokpo. Anke pulote nonke kithilo pule kipu long ta kali. Hadak LT le toklo kita documents bonai ke ining ta kerengno bo. Ining rengno dak apotsi alang nahok le do seta La documents ahormu alang ID pen chenglo, ID, Aadhaar card, PAN card, lahai hedi. La documents abang ke nahok le alang do sita. Alang bang vangve aphrang sita lahai bang nangputhai te.